Genesis chapter 13, verse 1 to 18. Yarung bsong song 13, tang 3 man ching ye tang 18. Ang taoh bo pore phi nai. Abram Luta bai chorai tonglaimo. Are ong khe, Abram bini bihih bai bini loge wo jesuh tongnai, akhe Luta no tui ye Aigupta ha ni baihkhouh ye Negeb wo hahsoing ha. Arphuh Abram khe msu msih rangzag ruhphai mai ye bari chá ha. Abo ni khe bung Negeb ni bahcha ye zaga zaga berai ye Bethel ni mkhaoh bai thanng ye Bethel bai Ai ni kchar wo bung tangbu sung ye, poila wo haya tuisa ye Abram Kchusoyang ni mmung no reingmo zaga wo thanng ha. Akhe Abram bai pal thanngnaiha Luta pho bera mthu bai, msu msih mthu bai, akhe tangbu mkhong mkhong ong ha. Are ong mi, brao knoi noi pal khe tonglai yag naima zaga ká ya ong ha. Tma ong mi, brao ni malmata asuh bang ye thanngnang mi se brao pal khe tonglaimai ya ong ha. Akhe Abram bai Luta ni rakhua rao ni bsing yo phehlai ha. Arphuh mol wo abo ha wo Kanan ha rao bai Periza rao se tongpai ou. Abo ni khe Abram Luta no hing ha, Nung bai ang akhe nini rakhua bai aini rakhua rao ni bsing yo phehlaimo kroi khe tonglai la, tma hing khe chung le achailaimo sei. Bo pah haba nini buskang wo ya de? Nung aini thing ni chorai baihkhlaisi di, nung yaksi bai la khe ang yakgra bai thanng wanou, nung yakgra bai la khe ang yaksi bai thanng wanou. Akhe Luta ktouh tuisa ye naiba Jordan toima harong no Zoar wo krungri ye ha sihkhouhkhouh khe nuh ha. Abo khe Kchusoyang bsaoh ni thaiblung dei, akhe Aigupta ha dei sei. Bo khe Kchusoyang Sodom bai Gomorra no búphai ya khosning skang. Are ong khe, Luta bini sasaoh ni baoh ye jesuh Jordan toima harong no sai la ye salka bai thanng ha. Bodei khe brao chorai tonglai ha. Abram Kanan ni ha wo achouh khe, Lutabu abo toima harong ni doli rao ni bsing yo Sodom krungri thanng ye bini tangbu sung ye achouh ha. Arphuh Sodom ni brouh rao khe brouh hamya, Kchusoyang ni kau la ya ye pap lomsouh tongnai rao sei. Abram Hebron no semo. Luta Abram bai chorai tongpai ye Kchusoyang Abram no hing ha, Ktouh tuisa ye nung tongmo zaga wo tong ye salka salthang hakang aola bai naihoing di, tma hing khe, nung nuhmo jesuh ha no le ang nung no akhe nsa rao no jonom ni baoh ye ri nai. Ang nini bsa rao no purthimbi ni hacheing mko dei bang ri nai. Keha suh purthimbi ni hacheing mko no tukepai ni mai khe se nini bsa rao no pho tukepai ni mai nai. Bahcha di, abo ha ni gbeing ksung hingphla di, tma hing khe, ang nung no abo ri nai sei. Are ong khe, Abram Memre ni Elon mphang kthar ni samo bini tangbu no sung se ye ha. Aro wo bung Kchusoyang ni panda wo haya tuisa ha.